ಡೈರಿಡೆ Kudala Telipuga. ಈ ಪಂತುಗು ಕುಡರ ಮೋಕಿಡಿದು ಕುಂದಲೆ ಬಂದಲೆ ಈ ಪಂತನು ಒತ್ತುಡುಂತು ಸಾಕಾರ ಮಲ್ತೊಂದುಲೆರೆ ವಂಡರ್ಲಾ ಅಮ್ಯೂಸ್ಮೆಂಟ್ ಅಂಡ್ ರಿಸಾರ್ಟ್ ಅಂಚನೆ ಸುಲ್ತಾನ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಇಂಟರ್ BA ಪ್ಲೈವುಡ್ ತುಂಬೆ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಅಂಚನೆ ಕ್ಲಾಸಿಕ್ ಬಿಲ್ಡರ್ಸ್ ಉಡುಪಿ ಕೋಪೆ ಸಿಜ್ಲರ್ಸ್ ಅಂಚನೆ ಪಿರಮಿಡ್ ಹೋಮ್ ಅಪ್ಲಯನ್ಸಸ್ ಮುಂಬೈ ಜಸ್ ಜ್ಯೂಸ್ ಅಂಚನೆ ಎಗ್ ಸಂಡೇಸ್ ಮಾತಿರೆಗ್ಲ ಕುಡರ ಸ್ವಲ್ಪ ಸಂದಾದ ಇತೋರ್ತು ನಮ್ಮ ದುಬ್ಬದಿ ಕಡೆ ತೆಲ್ಕೆದ ಪ್ರದರ್ಶನ ಕೊರ್ನೆಕಲು ವೈಷ್ಣವಿ ಕಲಾವಿದರು ಎಂಚಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳ ಪ್ರದರ್ಶನ ವಿಜಯಣ್ಣ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ನಾಟ್ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಉದ್ದೆಲ್ಲ ಹೋಯ್ತುಂಡು ಪಂಚಸ್ಲ ಕಮ್ಮಿ ಇತ್ತುಂಡು ಒಂಚೂರು ಬೋರ್ಲ್ಯಾಂಡ್ ವೆರಿ ಫ್ರಾಂಕ್ಲಿ ಎಂಟರ್ಟೈನ್ಮೆಂಟ್ ದಾಲ ಆತಿ ಐ ವಾಸ್ ನಾಟ್ ವೆರಿ ಹ್ಯಾಪಿ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಆ್ಯಕ್ಟಿಂಗ್ ಲೈಕ್ ಇತ್ತುಂಡು ಬಟ್ ನಾಟ್ ಫಾರ್ ಅ ಕಾಮಿಡಿ ಶೋ ಬೆಟರ್ ಪಂಚಸ್ ಸೊ ಐ ಥಿಂಕ್ ಇಟ್ಸ್ ನಾಟ್ ಅ ಗುಡ್ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಯು ಮಸ್ಟ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಗೊತ್ತಾಡ ಒಂದು ಈತ್ ಮಂದ ಸ್ಟೇಜ್ cryptotechnical constant month the punches must follow and the punches has to be very good. Competition very strong one. I was not happy. Luck next time. Thank you. Solvelo Guru Anna Eriginchani. Vaishnav team edatande avu dadapunu ite comparison batanna nikulna previous last episode maltina was much better than this episode. So Prati sarti expectation jasti ayibitti, that's what even Vijayana said. Expectation jasti anaga we expect a little more in the pondo, but it was a good performance. Good performance. A lot of punches really worked out very well. Solmelu ite Dr. Shivasharan Shettar dada antari kenga. Starting it went good. Edde pondo. Avla Suresh bindida it went off very well. Toothpaste anaga sadarna expected. You should have finished it faster. One night expect manpuer jana. Eat Suresh toothpaste manna ubbi veran gottapudu. Because nadu to dance battana dance bannaga sumar it went off track. Nikulu nadu to bete pide it was not going along with the dance sequence. Ink doubt avla dance batti boka it went a bit out off track battadu onchuru oitondu pondu onchuru it was not fast and it was entertaining either aitanattu there was no punches whether it was the Punjabi dance it was not that it was neither punches nor entertaining so onchuru oitondu pondu that last bit of ICU was a good bit, it was a nice bit. Matra awe nadu to nikla dance the song the onchuru that was that part you should have changed. I thought that has spoiled the show, but overall it was a good show. Vaishnavi good effort. Oka nikla the exchange offer Praveen na team dar nikla itu leru nikla team Praveen na itu leru pagar chatte iru Praveen na team edittare depoy sarti. All the best. ಸೊಲ್ಮೆಲು ಇದೆ ನಮ್ಮೊಟ್ಟುಗಲ್ಲರು ನಮ್ಮ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲಾ ಉಸ್ತುವಾರಿ ಸಚಿವರಾಯನ ಅಂಚನೆ ರಾಜ್ಯದ ಅರಣ್ಯ ಸಚಿವರನ ಬೆಳ್ಳಿಪ್ಪಾಡಿ ರಮನಾಥರೈನ ಅನ್ನ ಮೋಕೆದ ಮಗಲೆ ಚರಿಷ್ಮರೈ ದಾದಾ ಬಂಪೇರ್ ಕೆನಗ ನಮಸ್ಕಾರ ನಮಸ್ತೆ overall it was a good performance and I really liked Vaishnavi. You probably held the show together, so good luck next time. Thank you. And how old are you? I'm 16. Very good effort. Thank you. ಸೊಲ್ಮೆಲು ಬಂದುಲೆ ಒಂದು ಇನಿತ ಡೈರಿಡೆ ಕುಡಲ ತೆಲಿಪುಗ ಪಂತ ನನ್ನಲಾತ ಕುಸಲ್ದ ಏಗೆಲ್ ಕಾತೊಂದುಂಡು ತೆಲ್ಪಾರೆ ನಿಕುಲ್ಲ ತಯಾರಾಲೆ ತೆಲ್ಪಾರೆ ನಮ್ಮ ಪೆರ್ಮದ ಕಲಾವಿದರು ತಯಾರುಲೇರೆ ಇನಿತ ಏಗೆಡ್ದಾಗ ಬುಗ ಸೊಲ್ಮೆಲು